Okay, good morning, good morning. Padulong kami sa among yutang na tawhan. Diyan. Yutang na tawhan. Nami sa suba diri sa among bukid nga. Sa unang panahon diri kami mga ligo, walay mga underwear. Okay, tanaw na ko ang suba. Ang suba nga ang English ay river. Lake, Korea, lake. Ah. Lake. Kauban ako si Sir Priscilla og si Angel. Hey, hey, hey then. Hey. Hi. Hey, hey. Hi. Bantay. Kaya, Ano lang, slowly. okay. Wow. Niya kami diri karon sa river. Yes, dagat ka. Under the trees. Mo ni siya nga mong suba. Nga sa una, mga ligo kami din sa bata pa kami. Ug nakauli ko diri sa bukid. Sige, yan. Jel, dili magadto didto ha. Manghugas dayon ni Hindi ako din. Ako kasi hindi. sa among ayo, kita duha diri. Manghugas sa tuntiil. Angel, dili madto ha. Balik, itanaw ng tiil. Ayaw, dali diri mang. Itanaw ng tiil. Oh, nanghugas kami sa Yan na ba? among Yan na. Kaya, among tiil. Yeah. Ala. Hugas sa tiil gel, dili gel. Gel. Dili gel. Hugas sa tiil gel. Nya ana. Wow! Nakatunob ra gid kog suba. Suba. Mo ni ang among suba. Oy! Ayaw ha, ayaw pag adto dito ha. Pakita ta mo ha, dinhi sa palibot ha. Ang among suba. Oy. Uy, hold up. Sa namin noon. Ayaw! Ihatag ko ang tanan kanimo. Ayaw lang ko ang akong pusil. Ako kini. Yung kong gibinuangan mga friends. Ayan, ang suba diri. Okay. Bye-bye. Ay, di, ano, yan ba? Diri, masyado diri. Diri. Bio. Ayan. Okay. Bye.